saa 11 ndamwandike mani kuba utashika utwenze mu rumonge iyo rumonge yopa saa 11 mu rumonge na pasteur nawe baheze ushika saa 3 utashika kwa pasteur nyabanye acengera aje saa 4 ijoro saa 3 waje papomi inyanza shot inyanza je na message ndese ngaho ndamwandike bro je ndagwa mara yose uko barasaze ngo je nguma utike ngo tuzo mara yose ndabikora ndahamafanga yo yose nagira ntaneka barahanda ibuje Shambre ndayikota n'urufungu n'imizinginga shambre ndayikota imikeke yo ndayigura ibyo byose barayindi hamana byose nakoje stage intwara bidu igira kitandatu ugeze uri imbere arameze neza nzari ibyombo bikwiye kugira ngo umuziki ukwiye no achaza saa 4 joro abantu batashe bamwe ko tushinga mu zosero none tutaya none naguhe kuri content hani content bayendiye handitse ko isaha imwe top atura ku stage top kandi yari yayisinye ko ni we yendike ko abo kwisinya ko ni we yayandiye nyene uyu mwanya abafana batahuri usange nakwereka je nabakanze man je nabakanze kuko jewe oya sikiza kwanza mimi David wewe Magonde Kiriku bana guherejo ejo kazobaringa cyangwa bana y'umunsi yarabuye kazoyishinganya kugira aje muri Rombo agarereho bamubone amasaha 9 ashadinga Jenda byemera none basi hagati ya Kiriku na mwebwe ni muwa ntakwiye kugira amatangazo urumva wazinyanza ko twemera amenya abantu benshi ngo nubeshi ngo bazango sibu urumva yababyikora kote basinanira batibana wese akiri uzoba washize nyanza arasinyana byemera ngo ngo nzoba nawe nireje zese ariko twemera kajya papa aje amasaha babye nashaka kugira performance ya masaha yeye yari kwirigwa ngaya ari kugira sanga mkataba wale kutiana leo kwanza kwanza mardi hapo yaanza kwa kajo aba akimyo disho yaje myo disho kandi mubitoro nyine kagafite parte mubitoro nakanye kandi byo kazo kari mu Rwanda akanye ndio tembezi wewe ndio akasoma ndio ofisa kwenye mikoa Kiriku hataki kuperform Bakunzi wa Nyanza Lake TV 257 turi ni kuri Palma Beach Hotel aho hariho concert ya Kiriku Akil Badman International. Ariho ndavuga ko bamwe mu bashoboye gushika hano baravuga yuko ikirori cyo bacyasivye kumvo zuko umwe Kiriku atashoboye kwinjira kuri stage ati yoba yaje amasaha yarenze ariko rero ndashobora kuyaga numwe ni DJ yari mu kirori cyahagaze n'umuntu ihagaze Kiriku Akiri agoma afise imigaro myinshi ne kubera iki ikonseri ihagaze kubera iki ihagaze kubera yemera cyane kandi nawe wari warishe tike ya VIP kugira na murabe Kiriku Akiri ariko yanse kuja kuri stage yego cyane ijambo rimwe kwa Kiriku ahubwo no mubona cyane mumena ikidaji none DJ uwakoze ikosa ni Kiriku cyane ni organisation yabateguye iki kirori ibirumva bivana kontra bahanye none yoba yarenze kuri kontra bahanye yayirenze ko bari bahanye kontra ko azoshika ejo kugira abantu bamubone hamaze kuba ngaha guhera mu gatondo abari ngaha hamaze kwinjira kuri stage guhera saa 1 kugira urazi shozo ngaha Nyanza ukuntu zimeze mugabo numva mugani ko ndavyumva ngo yarafise yindi show ngo yarafise yindi show ngo avuye ku yindi show aha nawe urabona amasashi saa 3 urabona akavuyo kari ngaha abantu induru nawe ibintu by'Inyanza urabizi ukuntu bimeze. Urakoze cyane reka ndabandanya n'abandi urifoko ushobora kwinjira habereye kanyene nyezina kugira ngo dushobore kumenya ikintu n'ikindi. Iyi ni induru muri bamwe barakaye cyane buvuye kuri concert yabaye Kiriku yanse gusohoka mu muduga yanse gushika mu kirori nyezina ariko mumfashe hari kibazo nyabaki ngaha hari kuvuga
kuvuze ngo kiri kungo yaje akeba yasize barasa no gusohoka ngo aje hariya rero ko ugikenya ngo bakora mucana ngo bikini kandi yavyumvise yaciye yategeje no gutwika umuvyeyi nanje kuvuga ati none ko umvurika virove nawe iki gihugu cyaje gushengera uyu tuvuga ati ubona abantu bose bari ngakobera we bari ngakobera kiri ko shafi yamaze kubera ndakabonye ubona gakobwa kakiri yego nukuri samura murakoze ya iyi ni imyidogo imwe mu bantu bashoboye gushika hano kuri Pama Beach Hotel i Nyanzarake bari kwidogera kiriko Mundu mustarega baramuza mama we data we waside sio mwenyewe wamewashenyeta inyeni wanataka kuri stage Kiriko sibanduke hapa bila kulipa hela. Just kurira kuri stage.